K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kitz'aqlok xq'ehil naq lix Isabel taa'alanq ut kiwank jun xk'uula'al. Eb' li rechkab'al ut eb' li rech'alal ke'rab'i naq xnimal uxtaan ki'uxk re xb'aan li Qaawa' ut ke'saho'k xch'ool rik'in. Sa' xwaqxaq li kutan ke'wulak chi xb'aanunkil li xsirkunsisyon re li k'uula'al, ut ke'raj raj xk'eeb'al Sakarías cho'q xk'ab'a', reeqaj li xyuwa'. Ab'anan kichaq'ok li xna' ut kixye: Ink'a', aj Jwan b'an tixk'ab'a'in. Ke'xye ut re: Maajun reheb' laawech'alal jo'kan ta xk'ab'a'. Toja' naq ke'xpatz' re li yuwa'b'ej rik'in eetalil chanru taaraj tixk'ab'a'in li k'uula'al. A'an kixpatz' jun ch'ina tz'alamche' ut kixtz'iib'a: Aj Jwan li xk'ab'a'. Ut chixjunileb' ke'sachk xch'ool. Ak taatehonq li re, ki'ok wi' chik chi aatinak ut kixtikib' xnimankil ru li Yos. Ke'chalk xxiw chixjunileb' li rechkab'al ut sa'atqeb' li xtzuulul Judea naseeraq'imank chixjunil a'in. Chixjunileb' li ke'ab'ink re ke'xye sa' xch'ooleb': K'a' anchal ru xmaatan li k'uula'al a'in? Xb'aan naq li ruq' li Qaawa' wank rik'in. Raatin li Qaawa'.